Boa tarde. Boa tarde, Exelénsia. Ne'e mak hasai de'it ha'u-nia inus. Hasai de'it ha'u-nia inus. Ó mai hasai ha'u-nia inus. Imi ema ba hotu ne'e. Imi ema ba hotu ne'e, imi rua la prezidente. Orsida katuas fó tiha ona be rezumu jerál iha ne'ebá. Nanti kalan sai tiha ona iha GMN to. Sai iha RTTL. Sita akhir kona mai nian de'it. Hah? Sita akhir kona fila nian. Oh, fila nian. Oke. Ne'e, Exelénsia, ha'u kestiona maka servisu. Kestiona saida? Oi. Servisu tiha ne'ebá, ha'u mak be lobi, lobi tiha, ikus mai fali ha'u mak la hetan oportunidade. Ne'e ami labele determina. Ami husu de'it iha Timor Post sira ami hakarak tuir. Agora sé mak atu determina, imi-nia xefe sira. Loos ona ami. Kecuali dehan ne'e, ami hakarak beti, ne'e sira, hai. To'o prezidente manda fali ami. Depois kritika tan fali. Loos ka. Agora ba. Ne'ebé, lalika, la iha, la iha. Redaksi si, la iha, la iha. Ne'ebé, katuas esplika tiha ona, sai tiha, GMN kompletu loos ne'e, to. Lalika, be, ne'e rua tan, sai. Jamin, ita fila. Ne'e sá, foti ida fila ne'e de'it. Fila, oh iya, sai gambar ona, to. Loos ona. Reza mau salah sai. Ó-nia be, anak buah ne'e mós be rekam. Iya, iya. Entrevista. Ita sei entrevista kona-ba ida-ne'e, nia foin fila. La liga atu ba buat sira-sira. Ó gerak iha seluruh ka, ó la destaka fatin ida ka. Sira ó iha prezidente, sira iha. Bit loloos mak palasi prezidente, ó bele palasi prezidente ne'e tanba ó la cuti, nia be maternidade, entaun, ne'e mak ó taka ne'e. Ó palasi. Ai, durante ne'e ha'u la bá to'o palasi prezidente ne'e. Agora palasi prezidente. Ai, palasi ne'e. Agora, ha'u la ko'alia, tanba ha'u entrevista tiha ona. Ya, ya, ya. Vise, sei ko'alia kona-ba antes de bá ASEAN ne'e. I depois kona-ba akordu, depois mós. Ayo. Oh, lae, Tatoli. Tatoli. Ne'ebé, ha'u tenke entrevista. Ya. Agora ne'e, vise. Primeiru, segundu vise. Oh, ministra. Ya. Liu dia antes. Ya, primeiru, ita, ami bá tuir iha enkontru internasionál ida iha Xina, ne'e kona-ba parseiru sira ne'ebé maka hamutuk ho Xina para atu oinsá mak kombate kiak. Ne'ebé ita halo intervensaun ba, i ita mós fahe esperiénsia, i fahe mós hanoin, i programa sira ne'ebé maka ba oin bele servisu hamutuk para oinsá mak bele hamenus kiak. Iha nasaun sira kuaze ke 200 e tal maka partisipa iha eventu ida-ne'e, i hamutuk ho Vise-Primeiru-Ministru Xina, i Vise-Primeiru-Ministru Kamboja, ho ministru sira seluk husi Áfrika, no mós husi Ázia, i no mós ho Xina. Maka i tuir programa ida-ne'e. Iha mós site visit ida ba haree oinsá maka programa dezenvolvimentu integradu ne'ebé maka susesu hanesan modelu ba rai-rai sira i liuliu haree husi Xina. I segundu maka ba iha enkontru iha Torino, ne'e kona-ba oinsá mak ita hamosu aliansa ne'ebé forte kontra violénsia ba hasoru labarik. I mós fahe esperiénsia i forsa liuliu komitmentu iha Timor-Leste, ita komitmentu 10 ne'ebé mak ita fahe ona, i sosializa ona, ema hotu-hotu tenke, rai hotu-hotu buka para atu regulariza i bele koordena para bele atu asegura ida-ne'e. Timor-Leste, ita hotu hatene katak ita mai husi prosesu naruk ida ne'ebé labarik sira envolve iha tempu rezisténsia, sai, balu ho konsiénsia iha tempu luta, balu mós sai vítima. I tanba ne'e maka ita iha prosesu konstrusaun Estadu, ita iha komitmentu boot para atu bele asegura direitu labarik sira-nian, i liuliu husu ba inan-aman sira para atu fó tempu ba oan sira tenke hotu ba eskola, tanba ita-nia oan mak ita-nia futuru, ita-nia oan maka futuru nasaun nian. Tanba ne'e, hotu-hotu, ne'e la'ós de'it governu, maibé komitmentu boot ne'ebé maka sosiedade sivíl, ajénsia internasionál sira, i ho mós governu sira, para atu bele tau iha prioridade iha prosesu dezenvolvimentu nasionál. Timor-Leste ita hatene ona katak ita tau, ita-nia dezenvolvimentu ne'e konsentra ba povu, konsentra ba ema. I tanba ne'e investimentu ba labarik sira ne'e importante tebetebes ba futuru. I liuhusi edukasaun, liuhusi atividade sosiais oioin, ne'ebé maka implementa husi Ministériu Sosiais, husi Ministériu Edukasaun, nune'e mós husi Ministériu Saúde, ne'ebé maka iha ospitál ne'ebé liuliu ba inan 2 no mós labarik ne'e atendimentu ne'ebé espesífiku. Ida-ne'e parte ida para kuidadu labarik sira i sira-nia saúde ba futuru. I mai fali iha hamutuk ho Primeiru-Ministru ba iha Vietnam, liuliu ba halo asina akordu ida, memorandum ida, liuliu kona-ba ensinu superiór. Ne'e atu oinsá maka bele troka programa, hanoin, ideia, no mós troka oinsá mak rekursus umanus ne'ebé formasaun tékniku, no mós iha nivel universidade. Tanba agora daudaun ita iha ASEAN, ita presiza reforsa instituisaun sira, liuliu mós instituisaun universidade sira, i kurríkulu tenke han malu ho kurríkulu internasionál i rejionál liuliu, para bele a par, hodi nune'e ita bele reforsa ita-nia rekursus umanus para atu bele hola parte integradu iha família ASEAN. Exelénsia, iha asuntu seluk. Vise ho Ministra Edukasaun. Vise ho, Exelénsia, tá. Esplika aí, tá ligado? Bainhira enkontru Fórum ba ASEAN nian, Ministériu Edukasaun de Timor-Leste iha oportunidade asina nota de entendimentu ida ho de Vietnam, i akordu ne'e importante tebes, ita haree katak Vietnam iha rejiaun ne'e, nasaun ida ke nia área edukasaun, sira-nia dezenvolvimentu di'ak tebes. Entaun, ho asina akordu ida-ne'e mós oportunidade di'ak ba Ministériu Edukasaun Timor-Leste atu servisu hamutuk iha área formasaun dos profesores, nune'e mós ba iha área ensinu sekundáriu tékniku vokasionál, nune'e mós iha área barak liután ke loke oportunidade ba ita atu bele aprende husi malu, no mós Ministériu Edukasaun hanoin katak iha futuru mós bele iha exchange entre estudante husi Vietnam, no mós estudante Timor-Leste. Hanoin ida-ne'e dala ida tan katak oportunidade di'ak tebes ba Ministériu Edukasaun Timor-Leste. Antes de mais, boa tarde. Atu informa iha ne'e katak ita foin lalais, Exelénsia Primeiru-Ministru ho Vise-Primeiru-Ministru, Ministru, ami-nia hira, Señór Primeiru-Ministru halo vizita ofisiál, mas antes ba to'o iha vizita ofisiál, Señór Primeiru-Ministru sei partisipa uluk iha ASEAN Future Forum. ASEAN Future Forum hanesan inisiativa ida mai husi Vietnam para responde ba dezafius globais ne'ebé ke agora mundu enfrenta, mas liuliu iha rejiaun nian, ke tau ema mak hanesan sentru ba dezenvolvimentu. Entaun, iha asuntus barbarak ke diskute iha ne'ebá, i além de ita-nia Primeiru-Ministru, Sua Exelénsia Kay Rala Xanana Gusmão, partisipa mós Primeiru-Ministru husi país balu iha rejiaun, hanesan Tailándia, Kamboja, Lao PDR, no mós ho Vietnam rasik. I partisipa mós líderes balu husi UK, Austrália, no mós seluk tan, para bele partisipa, ba mós ko'alia kona-ba sira-nia pensamentu ruma, ou sira-nia interese ruma, halo dezenvolvimentu iha rejiaun, no mós iha mundu globál, i sira fó sira-nia hanoin iha fórum, iha sesaun barbarak. Tanba ne'e, ne'e hanesan oportunidade di'ak ba ita, Timor-Leste, hanesan país foun, foin tama, mas ativa, partisipa iha mekanizmu hotu-hotu, mekanizmu iha kontestu ASEAN, no mós mekanizmu sira ne'ebé ke kada país indivíduu ida ke hanoin atu hala'o, hanesan agora ida-ne'e husi Vietnam rasik ke ASEAN Future Forum. Ne'ebé enkontru la'o kapás, enkontru la'o di'ak, Sua Exelénsia mós iha oportunidade hala'o enkontru bilaterál, ho mós, ho duni Sua Exelénsia nia omólogu, iha Primeiru-Ministru Vietnam, tanba depois ita hala'o vizita ofisiál, no mós ho Prezidente Parlamentu, ho mós ho Prezidente da Repúblika. Além de ne'e, Sua Exelénsia hetan mós enkontru ida, hetan pedidu husi Inglaterra, sira-nia ministra ba asuntu Indo-Pasífiku nian, halo enkontru ho ita-nia Sua Exelénsia Primeiru-Ministru, para haree apoiu saida Inglaterra bele kontribui ba ita-nia prosesu integrasaun rejionál. Primeiru, porque Inglaterra sai hanesan mós parseiru diálogu ida, sai hanesan parseiru diálogu ba 11, hanesan Timor-Leste mós sai parseiru, sai membru 11. Oinsá ita bele hamutuk implementa programas ne'ebé ke país hanesan Inglaterra iha, i depois sira-nia apoiu másimu ke sira komprometidu hakarak apoiu ita ba ita-nia chairmanship, ita-nia chairship iha 2029. Ne'ebé, em geral, hotu-hotu la'o di'ak i tuir fali mai implementasaun de programa sira ne'ebé ke oras ne'e atu. No mós hakarak informa iha ne'e katak ita asegura ona fatin ne'ebé atu sai embaixada Vietnam nian iha Dili, alin sira akompaña karik, uluk uza kantor ba USAID, mak sei sai futura chancelaria embaixada Vietnam iha Timor-Leste, ita iha ona iha ne'e ita-nia enkarregadu negósiu, neste momento nia iha Timor ona, i depois mak nia sei hala'o nia knaar hanesan embaixadór iha tempu badak nia laran. Mas agora prosesu la'o hela, espera que daqui mais nada ita sira-nia embaixada bele funsiona hanesan mós embaixada sira seluk. Liuliu tanba sira Estadu membru, i sira hakarak apoiu ita-nia integrasaun rejionál, ita partilla esperiénsia barak hanesan sira. Ha'u hato'o lai ida-ne'e lai, obrigada barak. Tantu liña. Tantu iha enkontru bilaterál mós iha akordu tolu ne'ebé ohin señór Vise-Primeiru-Ministru dois reprezenta Ministru Ensinu Superiór, Siénsia i Kultura interinu i Prezidente Tatoli mós asina MOU ida hanesan tékniku liu ho Vietnam News Agency. Ne'ebé Prezidente Tatoli bele esplika tékniku liu. Oke, di'ak, viajen ba Vietnam hamutuk ho delegasaun Na'i Primeiru-Ministru nian, ita konsege asina memorandu entendimentu ida ho ajénsia notísia de Vietnam nian. Iha memorandu entendimentu ne'e ko'alia kona-ba estudu komparativu, ko'alia mós kona-ba troka konteúdu entre ajénsia notisioza Estadu nian rua ne'e, ko'alia mós kona-ba bolsa estudu ne'ebé ajénsia rua ne'e akordu ida-ne'e loke espasu ona para oinsá mak bele ba oin ne'e parte rua servisu hamutuk hodi nune'e bele servi kona-ba área informasaun. Obrigadu. Beti, to'o ona Beti. Sin, sin. Obrigadu ba. Saida. Fora de vizita labele. To'o. Kole, hori kalan to'o be. Hori kalan to'o jam 12, jam 2. Exelénsia. Tenke koordina, tenke koordina, tenke kualidade. I ne'e kompromisu. Ami-nia kompromisu ne'e la'ós tanba mai DPD. Iha termu de ezisténsia. Tanba ne'e maka husu ba kompañia sira ne'ebé karik tenke kualidade, tenke on time. Ne'ebé ida-ne'e ne'e krítika interna. Karik ema PD ruma, krítika. I buat ida ne'ebé maka hanesan ami ko'alia kona-ba projetu ne'ebé fó ba imi ne'e atu ne'e la'ós tenke krítika. Ita-nia planu, ita-nia projetu sira-ne'e la'ós ema PD, ema PD ou dala emprezáriu, la'ós hanesan mai, projetu la. Entaun, ita-nia de'it, mas restu, loos, ita konta susesu, ita mós konta insusesu sira-ne'e, ita aproveita, ita parabéns ba británikus, ba polacos, ba povu tomak ne'ebé konfiansa. iha balu ne'ebé ke ita fó agradesimentu, iha balu ne'ebé ke ita la fó agradesimentu. Mantein firme no agrikultór, dadu uma mós muda terus. I enkaminhamentu de ezisténsia projetu 25 anos. Ne'e luar biasa. PD tenke rekoñese mós saida maka halo susesu. Saida maka susesu. Buat balu ne'ebé ke susesu. Defende fronteira marítima. PD ho governu, ou PD ho governu, i PD iha parlamentu para fila. I PD defende antes desenvolve. Ne'ebé ida-ne'e konsisténsia. Konsisténsia ba konstrusaun Estadu. Mantein. Konsisténsia para tau programa sira ne'ebé importante. Iha promesa sira ne'ebé kada tinan lima, lima kuat. Ami iha kompromisu ne'ebé klaru. Ne'ebé kuandu votus ne'e la ho, la ho kumprimentu, labele halo. I ne'e la'ós mosu, ami hakarak halo, ami iha dalan. Ami iha oinsá mobiliza nia osan, mobiliza nia ema, para atu halo, mas ne'e la ho. Agora, kona-ba uma dignu. Ne'e la'ós uma sosiál, ne'e la'ós uma ida ne'ebé sai nia standar, nia etapa. I atu bele hatene. Tékniku kuandu atu dehan uma ne'e fó medida, ne'e la'ós mai husi